Adishatz a totas e a tots. Adishatz. Qué de nau, purmèra? Balustradas, concèrts, hestaus, conferéncias, en dus mots, tot çò qui ne podem passar peu moment, mès la cultura en Biarn e aulhors n'ei pas a l'estanc. La pròva de tira. Los Calams Biarnés, 25au edicion deu concors en gascon organizat per l'Ostau Biarnés e la Civada. Augan lo tèma que serà la hèsta. Mantuas categorias prepausadas, taus petits com entaus grans e segon la vòsta hami. Produccion literària braca, arrevirada o enqüèra vidèo. Que podetz enviar las vòstas participacions dinc au 17 de març a l'Ostau Biarnés. Totas las entresenhas de qui cau sus l'edicion 2021 deus Calams, www.ostaubiarnes.com. Punts de lenga, que hè 4 ans dejà qui partatjam en la nosta letra d'informacion las fichas de lenga deu Joan-Pau Latrubesse. L'idèia qu'ei de har conéisher aus aprenents aqueras mustras de lenga e de balhar lo parat au monde de descobrir vocabulari, torns de lenga, arreproèrs e istoèras. Que las podetz trobar solide suu noste site internet e escotar l'adaptacion radiofonica sus Ràdio País. L'emission qu'ei tanben escotadera en podcast, com se ditz en beròi gascon. Lenga tostemps dab lo CFPÒC Novèla Aquitània qui prepausa ua auta faiçon d'apréner la lenga en organizar un estagi immersiu de 3 dias en Vath d'Aussau deu 13 dinc au 15 d'abriu. 3 dias entà descobrir o apregondir las vòstas coneishenças de la lenga nosta en tot participar a animacions o har visita de la vath la mei beròia deu monde, bon, coma disen en Vath d'Aussau. Debutants o avançats, ne trantalhetz pas e contactatz au CFPÒC Novèla Aquitània. E lenga enqüèra, lo Congrès Permanent de la Lenga qu'aviè lo mes passat Revòc, un programa de desvolopament de la purmèra reconeishença vocau en occitan. Tà bastir aqueth utís, que hè besonh ua quantitat bèra de frasas enregistradas dab locutors variats. Tad aquò har, lo Congrès qu'a editat ua platafòrma contributiva en la quau cadun e pòt enregistrar la soa votz. Revòc qu'a tanben lo son penent pedagogic Revòc Classa tà balhar la votz taus escolars en occitan. Alavetz, n'esitetz pas! Lo mes passat, la clica de Carnaval Pantalonada qu'anonciè, còth clavat, l'annullacion de la grana hèsta de l'ivèrn a Pau e en Biarn, lo Carnaval Biarnés. Mes ne calerà pas aténer tròp entà aver novèlas deu noste Sent Pançard, pr'amor los gavidaires de l'associacion, en aliança dab ÒCtele, que son a tribalhar sus ua emission especiau Carnaval qui serà difusada au mes de març. Ne vam pas panar los secrets de fabricacion, mes rasseguratz-pe, mantuas suspresas que son previstas e, de segur, un beròi moment audiovisuau en perspectiva. Alavetz, estatz-pe a l'argüeit! E lo còp de còr! Tadam! Lhèu, com nosauts, qu'ètz dejà los urós proprietaris d'aquesta meravilha. E, se n'ei pas lo cas, que'vs conselhi pregondament de crompar lo navèth CD de Rodín, Pantais Clus. Ai escrit quauquei mots sus lis alas dau temps. Qu'ei sortit lo 10 de heurèr passat e qu'ei de mau evitar. Rodín qu'ei un artista complit aus multiples talents e Pantais Clus qu'ei un album hòrt contemporanèu qui balanceja enter slam, cant polifonic, en passar peu trap o per la pop folk alternativa. Ua jòia! Numerós artistas que participèn aus 10 títols de l'album, mei que mei Denis e Guy Sampieri de Uei, Romain Baudoin e Romain Colotti d'Artús, Laetitia Dutech de La Mal Coiffée, Caroline Dufau e Lila Fraysse de Cocanha, Valentin e Corentin Laborde d'Ilixo, Sébastien Spessa deu Còr de la Plana e hèra d'autes. Qu'ei compausat de dus liberets, l'un en color dab los tèxtes manuscrius, fòtos e illustracions, e l'aute en negre e blanc dab las paraulas e las arreviradas en francés e en anglés. Que l'auretz comprés, qu'ei un vertadèr cap d'òbra, autant musicau com visuau. L'a de gents que sabon coma lo temps passa, ieu va sabi pas coma lei tempèstas passan sus la vida, ieu va sabi tròp. Lo men còp de còr qu'ei istoric. 2020 qu'estó ua annada particulara. Pendent mes, l'actualitat que'ns hasó desbrombar a tots, o quasi, que 2020 qu'estó tanben lo 400au aniversari deu restacament deu Biarn a França. Session de ratrapatge dab los amics deu Castèth de Pau qui hesón paréisher lo lor bulletin en tot començar d'annada e qui torna sus aqueth eveniment màger. Ne vam pas har lo debat ací entà saber si cau hestejar o pas aquera data, mès totun 1620 que s'estarà com un moment màger de l'istòria nosta. Mei d'informacions sus aqueste aniversari, suu bulletin o sus l'associacion, qu'ei simple, www.lesamisduchateaudepau.fr. E atau, que's balham rendetz-ve d'ací dus mes, dab un Qué de nau, qu'at esperam, mei cargat d'eveniments. Que podetz seguir l'actualitat culturau en Biarn en abonà'vs a la nosta letra d'informacion setmanèra sus www.ostaubiarnes.com. En aténer, adishatz e dinc a benlèu! Hètz beròi!